どうも、エルザです。それでは、プレイグルテイル、イノセンス、やっていきたいと思います。さあ、3話目ということで、ちょっと光るものが見えるんで、回収だけしね。There's an echo. Hello! Hugo, there might be people here. Oh. そうだね。安全になったらいいんだけどね。今はもうちょっとだけ我慢してもらおう。Forgive me for the evil I have just committed. I never... Amicia, you're really squeezing me. Sorry. 二度とね。二度とか。いや、二度とだとはありがたいんだけど。お。Oh, a necklace. It's a rosary. What's it for? Pray. ロザリオね。いや、まだあるのか。プレゼントらしい。Can I use it to talk to mommy and daddy? We'll do it together. A barricade. Well, why have they done that? To stop someone from getting in or out. そうだね。出入りができないようにしてるのが基本だけど。Hey, look! There's a broken window and a ladder! Could be our way out. Climb up! I hope it doesn't break like the other one. It won't, Hugo. Trust me.Amicia, there's someone there. 誰かいる? What are you doing here? Father, we need help. Leave. It's dangerous. You have no business being here. Wait, please. It's important. We should go and talk to him. これ飛び降りたら、あ、飛び降るモーションがないのか。 Is he the one who knows where Laurentius is? It has to be him. It has to. Oh, they've broken everything.What's going on here? Perhaps they're building bigger beds? I don't think that's it. 大きなベッドを作ってる。わあ、その発想かわいいね。マジか、けなげやわ。ユーゴ。どう考えても壊してるって言った方が正しいんだけどね。I know that smell. この匂い。Medicinal herbs.The monks must have put them in the water to purify them. 治療してたってことか。Mother used to do the same. まあね、昔お風呂は治療というか、そういうふうに使ってたからね、そもそも。薬風呂だね。傷を癒すとかそういう感じだったかな、確かもともとは。清潔っていう感じじゃなかったもんね。あれ?もうね、もうアイテムをね、多分ね、サバイバル要素も結構強いんで、素材集めとかないと大変だと思うんだよね。お、花。They're carnations. We had some in my herbarium. But those ones are prettier. Hugo, we have to keep moving. Wait, wait, come here. What?It will protect you, and it's pretty too. Oh, all right. Now we can go. Thank you, Hugo. You're welcome. カーネーション、マジで?ユーゴの採取箱。別名、カビの花。へぇー。カーネーションってそういう意味なんだね。聖母マリアの涙から生まれた花だ。という伝説をあげる者もいると。愛情とかになるんだね、表現的には。ほう、そうだね、まさかと思ったけど、この斧さ、手斧でしょ?あ、取れないね。ハントレスみたいに投げれたら最高なんだけどな。ハントレスみたいにね、ふっ、ふっって投げたらね、最高なんだけど、さすがにそれは許してくれんらしいね。いや、鼻歌やね。あれ、ロシアか。あれはロシアだね、鼻歌はね。え、いた? You again. I told you to leave. Just a moment. You have no idea.
Leave while you still Please. Can! Please! Someone has to help us! Do it for him at least! The Robert Darun, coat of arms. We are his children. We are looking for Laurentius, the doctor. Do you know him? Yes, yes, I know him. And I know he used to look after your family. He spoke of you. I am Father Thomas. Your presence here is not a good sign. The Inquisition. They came and they... I can imagine. But what is happening here is far worse. You must leave immediately, or you will die. Father, the villagers wanted to kill us. Oh, they're mad. They're mad. Oh, Laurentius. Laurentius. No, I cannot leave the church, but an exit. Through the crypt of the Three Saints. It may not be too late. I shall try to put you on the path to Laurentius's farm, but... after that, may God watch over you. All seems calm for the moment. Come. Above all, be sure to stay in the light. Father, why are there crosses on the village doors? Is it really the plague? It started with bites, during the night. Then the sickness spread. First in families, then to everyone. Fever, boils. People started dying. And when we finally found out where it came from, it was already too late. And where did it come from? We're nearly there. でも感染源は分かってるんだね。ということは今からその感染源が出てくるかな。あれが出てくるかな。モレルがいるはずだ。私を含めたった二人の生き残り。いやなんか急にホラーテイストになってきたな。Stay here. さあここにとどまるんだ。Brother Morel. モレル。What is the matter?Father! No. うわ、来た！一応火には近づけないらしいね。タイトルのやつが来たね。プレイグテールっていうね。やーべえなー。やべえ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 。うわー血だらけ。ちなみに今ヘッドホンしてプレイしてるんですけど、お燃えた。めちゃくちゃ耳が痛い。ヘッドホンしてる方はちょっと注意だね。アイテムない？ああ、こういう感じね。
やべえな。これ、これやばいね。このネズミの量やばいね。集団性恐怖症の方はマジで、マジごめんなさいね。さあ、進もう。ってことは、やっぱ、映しません。見てはいけないところを見てしまった気がする。その後はって何か見つけるって、そうだね、見つけないと。え？やっべえなぁ。嘘でしょ？はい。あ、やっぱダメ？燃焼時間がある？うわ、しかもこれさ、ダッシュができない。ダッシュができるのが一番きついね。やばい。アミシア、the three statues。三つの像がある。It's the exit the father spoke of. We have to find another way. ほう。あ、しかもちょうど日が当たらない。てか量やば。Come on, I'll help you. Right. さあ、ユーゴを先に行かせて。ん？なんだこれ？おう。ドン。Try not to look. We can't do anything for them now.やべえ、見たくねえ。見たくねえよー、それ。おー、近い。え？どっち？こっちは？あ、いけないのか。いやー、ネズミやべえなー。You go first. All right.しかもね、たまにちょこちょこ一匹だけ出てくるんだよね。その一匹がめちゃくちゃ怖いんだよな、見てて。石ゲチュー、石だけか。お？おー、いいね。これ小石でいいのかな、川。ああ、なるほど。トン。よし。あれは揺れてる時のタイミングで行くって感じか。Follow me. Yes. はあ、やっぱ。おーおー、引っかかっていけねえ。あぶな。そうだね、あいつら確かにうるさいね。ネズミの鳴き声やばいよね。耳にも嫌でも触るよ。はあ、工具。じゃ、ポーチはまだ無理。ポケットか。あ、いや、こっちスリングか。ポケットやね。ポケットとりあえず。強化して。16個だね。いや、これでもね、今回ね。やーべ、ゲームを抑えてるのよ。おう、おう、that seems to keep them busy. Are you sure? Another ham should be enough. ハムがもう一個あれば、
あ、違う。あれ、いい音立てただけやわ。ほい。よし、行くぞ。抜けよ。よし。シレット回収して。引っかかる。はい、いけいけいけ。ユーゴ、いけいけいけ。いや、なんだろう、下手なゾンビより怖えぞ。ん？近づいてきてるね。いや、いいところに火があるわ。これは持っていけないのか。ちょっとね、行儀悪いけどね。ハムが一つ。やべえな、あそこやべえな。え、もうこれだけ？いや、さすがにこれじゃいけないよね。そこだよね。なんか持ってるね。松明。いける？もしかして。あ、いけた。意外といけた。さあ、ユーゴ、いけ。ユーゴ、まだ？ですよね。マジで？そういうこと？Here we go then. Slowly. ユーゴ、お前絶対戻るなよ、ユーゴ。やべえな。左側見たくねえもんな。Do you want the torch? Yes. There are too many rats on my side. さあ、ちょっともらって。The hole behind you. That's the only way I can see. Go through there and I'll meet you on the other side. Are you sure?Just stop if you see rats. I'll be with you very quickly. All right, but please hurry. さあ、ユーゴ大活躍やね。まあちょっとね、ちょいっと。回収して。よし。結構ね、松明持ってるとき走れないからね。ここに乗せて、登ると。ああ、マジか、ユーゴ。こっちか。松明だね。さあさあ、取れるもん取って引き返す。
次元式か。ちょっと待ってね。ああ、それつけれるね。しゃがんではいけるね。よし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 。あ、上か。あー、ネズミがいるか。これちょっとふと思ったんだけどさ、あやっぱ投げれないか、さすがに。右行って右かな。やばいな、もう最初の衝撃が強すぎて慣れてしまってる自分がいるね。さあさあ、ヒューゴ、I have to get him down here。え、開けれない。いや、こっちは後か、こっち後か。全然減らねえもんな。よし。These quick burn too quickly. I won't be able to keep them back long enough. ここやね。よーし。ほい。あ、やっぱフルじゃないとダメか。よし。とりあえず道はできた。ネズミ、確かにね、ネズミがここまでちょっと毛嫌いするっていうか、なんかね、っていうのはないな、確かに。なかなかえぐいよね。お、ユーゴ。あー、いい仕事してるね。いやー、頼れる弟やね。さあ行こう。おお、来たね。ふーりふーり。よし。あっちなんかありそうな気がするんだよな。まあ、気のせいだと思うんだけど。ない？そっち。素材何もないっすか？あとね、ちょっと上にも素材を探しておきたいよね。まあでもなんだかんだ言ってね、やってる年はネズミ年ですからね。ネズミ年でネズミのゲームして、まさか上ってなるとは思わなかったな。こっち側はもう行けぬか。まあでも来て正解だったね。 I'll go first. All right. 装備の強化ができる。これでよし行こう。ユーゴ、ああ、そういうことか。今分かった。チャットでさ、毛糸に見えない、毛糸に見えるっていうのはさ、あれだね。前回の報酬ってかもらえる衣装のやつだね。デッドバイデイライトね。この髪型でしょ？髪飾りね。ああ、なんか言われたら分かるわ。今やっとピンときたな。
Thank you. We can get out of here now. Yes, far, far away. さあ、やっとネズミと おさらばかな。さて、まだ。ああ、足りないね。かなまようか。そんなスリング使うかな。なんか今のところこう人をめちゃくちゃ殺しますみたいな感じじゃないからさ、そんなに必要性が分かんなかったけど。あ、でも早いか。あ、早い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 、うん、早いね。さあネズミさん、あっち行ってね。うわー、なんかすげえ巣というかなんというか、知らないし知りたくもないし、上からなんか落ちてきてるし、うわー、きちいなこれ。危ない危ない、熱い熱い熱い。やばいね。あった。これは無事なんだ。あっちっぽいんだけど、こっちでもない。やばいな。この巣やばいね。いやいやいや、もうこんなところいたら感染症になるって。Yeah. It's burning my throat. いやー、ギリギリだった。しかも、うん、大丈夫そうだね。よし。Over there. Light. With her.あー、だから黒いネズミだったのか。あ、これやばい。逃げろ逃げろ逃げろ。やばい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 、絶対やばい絶対やばい、やばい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 。We did it. We did it. We did it. We. Amicia, I want to see mommy.I don't want her to be dead. Hugo. I want her to come back. いやー、チャプター3クリアしましたね。チャプター4、見習い。見習い？何の見習いだろう。にしても、にしても。いやー、ネズミきついねー。いや、ネズミよ。ネズミが一番きついわ。人間も怖かったけどなー。なんか怖いだろうなー。わかんないねー。まあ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 。まあでも結構チャプターの進みは今のところ早いね。点々と進む感じで。Amicia, so we'll never be able to go back home? No, it's too dangerous. Are there rats there too? Maybe. I don't know, Hugo. I'm scared. They'll find us when it gets dark. We'll be safe with Laurentius. Come on.さあ、とりあえずローレンシウスだっけ、に会わないとねというところで、今回ここまでにしましょう。第3はここまでですね。まあ終始ネズミっていう感じだったね。ちょっと神父さんがかわいそうだったけど、まあまあ次回また、この続きやっていきたいと思います。それではここまでご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録高評価よろしくお願いいたします。
それではまた次回お会いしましょう。ほんじゃ、またな。